Припинок – завод, газоапарат. Наступний припинок – університет. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – університет. Автобус рухається по маршруту номер 10. Припинок – університет. Наступний припинок – Гоголя. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Гоголя. Паважаныя пассажиры, не забывайте своечасова оплачивать проезд. Разовые проездные билеты можно набыть у водителя. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не проводится. Прыпынак – Гоголя. Наступны прыпынак – бульвар космонавтаў. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – бульвар космонавтов. Припинок – бульвар космонавтов. Наступний припинок – Мопра. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Мопра. Уважаемые пассажиры, не допускайте порчи салона автобуса. Чистый и опрятный салон, неповрежденное сиденье – одно из условий комфортной поездки пассажиров. Припинок – Мопра. Наступний припинок – Сікорскага. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Сікорскага. Паважаныя пассажиры, будьте узаемна ветлівымі. Пры выхадзе з аўтобуса дапамажыце інвалідам, пажылым людзям, жанчынам і дзецям. Аўтобус рухаецца па маршруту номер 10. Прыпынак – Сікорскага. Наступны прыпынак – Дварцовая. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Дворцовая. Припинок – Дворцовая. Наступний припинок – Гастели. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Гастели. Паважаныя пассажыры, пры ўваходзе ў аўтобус, калі ласка, здымайце заплечнікі. Припинок – Гастели. Наступний припинок – станція юнатаў. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – станція юнатаў. Припинок – станція юнатаў. Наступний припинок – Піянерская. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Піянерская. Автобус рухається по маршруту номер 10. Припинок – Піянерская. Наступний припинок – Шоссейная. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Шоссейная. Паважаныя пассажыры, уступайце месцы для сядзення пассажырам з дзецьмі, інвалідам, людзям пажылога ўзросту. Припинок – Шоссейная. Наступны припинок – Гагарина. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Гагарина. Паважаныя пассажыры, будьце уважлівымі і асцярожнымі падчас руху. Каб не згубіць раўнавагу і не ўпасці, трымайцеся за поручні.
Припинак Гагарина. Наступний припинак Сярэдняя школа нумар 32. Асцярожна. Дзверы зачыняецца. Наступны припинак Сярэдняя школа нумар 32. Припинак Сярэдняя школа нумар 32. Наступны припинак электратэхнічны завод. Асцярожна. Дзверы зачыняецца. Наступны припинак электратэхнічны завод. Падрыхтуйце прызныя дакументы для кантролю. Выхад будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы. Припинак электратэхнічны завод. Канцавы припинак.